Tá leabhar cócaireachta dar banam bia ón mBaile scríofa ag chlub óige rosaveel. Leabhar atá lán na hideis ón gceantar. Bháil ag baill an chlub na hideis seo iad hain agus an tóglas leog le feiceáil inis i gló sa leabhar. Bhí an ggéir an leabhar seo dhéanamh mar smáil liomsa bacáil agus is smáil tholamhana eile sa chlub é bacáil so bhain mar dear cócaireachta. Tá go leor oidis is just a leabhar agus tá go leor rudaí faoi na daoine ar rinne na hideis. Fumas na hideis ó daoine áitiúla rosaveel. Sríomh me sé idir faoi básanna fataí. Bhí an básanna fataí go minic mála. Tá sé iontach nó idir a feiceáil sa leabhar. Haine mar go leor taisteach chun an idir seo a scríobh. Haine an phróisis lom hústeile. Rinne mud go leor oibre sa chlub le chun an leabhar seo le chéile. Bhí cúpla duine bácáil a thoid cúpla duine pictear, bhí cúpla duine scíamh. Thoid mise an pictear go chlúdach an leabhar. Rinne mud go leor chúna ó daoine sa chlub as daoine smála. Siúlfar an leabhar cócaireachta go heifigiúil ag ócáid speisialta an deireadh seachtain seo. Bei deise an bobbal gnóthach idir áitiúla a bheith acab atá scríofa ag daoine óga na háite.